Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Anggara Kliwon wuku Medangsia, tanggal 9 Desember, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, upacara pangrebongan ring Pura Agung Petilan, Kesiman Petilan, prasida mamargi antar, yadiastun wangunan pura kantun kabecikang. Edan pamargin ngrebong sampun kakawitin daweg Manis Galungan antuk ngamargiang pangilen, kalanturang pangebekan, pamendakan, kantos ring rahina suci Kuningan, tur puncak pangrebongan nemonin rahina Rediti Pon wuku Medangsia. Restorasi wangunan Pura Agung Petilan, nyayubin wangunan pamedal agung, panyengker, miwah sawatara gedong pura sane durung puput kabecikang. Duaning asapunika, samian edan pamarginnyane sampun prasida mamargi trepti, wusan kadapdapin becik antuk galahnyane. Jero Bendesa Adat Kesiman, Jero Mangku Wisna, maosang sampun saking suwe karencanayang pangrebongan warsane mangkin pacang mamargi ngubeng utawi mawates, mawinan wangunan pura kantun marestorasi. Kabligbagang ring paruman pura, awuku sadurung upacara, putusan inucap sampun kacumpuin. Apakah beliau akan menginginkan maintar, ngider buana atau tidak? Nah, itu kami tidak bisa, apa, memastikan seperti itu. Hanya saja konsepnya sudah kami memutuskan untuk ngubeng terlebih dahulu. Namun, tadi sudah ada pemus. Pemus walaupun ngubeng ini tidak dilaksanakan, Ida Betara lunga ke Pura Agung Petilan. Semua Ida Betara lunga, tapi tidak dilaksanakan katuran di payogan masing-masing. Beliau tidak, dari pura-pura tidak lunga ke Pura Agung Petilan. Tidak ada prosesi ataupun pelaksanaan pembuatan penjor, penjor yang, apa, dari Yowana atau Wimbakara dengan konsep penjor yang memang besar seperti itu tidak dilaksanakan, atau kegiatan penunjang Wimbakara, lombang lawar dan lain sebagainya tidak dilaksanakan. Kita konsentrasi ke yadnya seperti itu. Jero Mangku Wisna ngawewehin, ring rahina upacara wenten pamuus sane pinaka cihna yening Ida Betara jagi kayun mangitari. Punika mawinan, pangrebongan kantun kamargiang jangkep antuk ngider wantilan anutin pakem tradisi. Wewidangan pura sadurungnyane taler sampun kabersihang malarapan upacara. Upacara pangrebongan warsane mangkin polih apresiasi saking kramane, prawartaka miwah prajuru desa anut adungin kahanan sane mangkin sareng pamargi upacara sane ngawinang dresta punika kantun sida mamargi antar tur trepti. Hendra, Bali TV. Pamiarsa, utsaha nangiang rasa tresna majeng yowanane majeng kawentenan segara, rajeg kamargiang para bendega ring Buleleng. Silih tunggilnyane nglaksanayang lomba jukung alit sane kamiletin panyatusan pamilet ring Pantai Raja Tama, Desa Banjar Asem, Kecamatan Seririt. Lomba jukung alit kamargiang meriah ring Pantai Raja Tama, Desa Banjar Asem, Kecamatan Seririt, salami kalih rahinane lintang. Wenten 350 pamilet saking makudang-kudang wewidangan, sakadi Gilimanuk, Negara, Celukan Bawang, Brombong, Temukus, Labuan Aji, Lovina, Buleleng kantos Sangsit. Acara inucap kamargiang olih kelompok usaha kasarengin kub nelayan miwah yowana ring Desa Banjar Asem. Tetujonnyane, tios anggen galah nglimbakang kreativitas taler maupaya nyobiang kawentenan segara majeng yowanane saking alit. Lakukan lomba, lomba perahu mini. Ini sebuah salah satu karya yang dimana anak-anak muda sangat banyak terlibat, dan ini merupakan lomba yang selalu dibuat untuk memastikan bahwa generasi kita cinta akan laut. Lomba inucap taler dados nglimbakang panguruhan majeng yowanane, mangda sayan nresnain segara. Lianan punika, pangrajin jukung alit sida ngrasayang wusanan becik ekonominyane, mawinan pangarsan model jukunge sayan nincap nyanggra lomba. Silih tunggil pamilet ngaptiang, lomba jukung alit punika sida raja kamargiang nyabran warsa, anggen galah pembinaan bendega muda, sapisanan nglimbakang potensi maritim Buleleng. Sangat memuaskan, mantap. Mantap. Cuman anginnya kurang kencang. Kurang kencang. Harapannya, Pak, untuk tahun depan? Semoga ini terus berlanjut. Tetap semangat. Bersama tim Senyap juga. Tios dados hiburan, lomba inucap taler dados ikon anyar ring parikrama maritim ring Kabupaten Buleleng. Kreativitas para pangrajin jukung alit katureksain sida ngedautin manah wisatawan, tur krama antuk rauh ngaksiang. Yasari Yuli, Bali TV. Indik kaluihan Pantai Penimbangan. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Om Swastiastu, Bidan. Om Swastiastu. Mari Bapak Ibu silakan duduk. Gimana Ibu, Bapak, ada yang bisa tiang bantu? Rencananya tiang mau pasang KB, Bu Bidan. Iya, Bu Bidan, soalnya anak kami masih kecil-kecil, Bu Bidan. Wujudkan keluarga berencana untuk menghasilkan keluarga berkualitas dengan ber-KB. Faskes selalu siap membantu itu. Di Kabupaten Bangli, faskes sudah ada di mana-mana. Gratis, terjangkau, dan pastinya aman. Pilih KB yang sesuai dengan kondisi tubuh akseptor. Ada pil KB, KB suntik, kondom, implan, dan IUD. Kalau semua tidak cocok dan tidak ingin punya anak lagi, pakai MOW dan MOP. Untuk kesehatan ibu dan bayi Anda, percayakan sama faskes terdekat. Masyarakat Bangli, rencanakan selalu pernikahan Anda. Mari ber-KB untuk mewujudkan keluarga berkualitas. Faskes di sekitar siap membantu kesehatan ibu dan bayi Anda. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Dye, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastané dengan bebayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, Pantai Penimbangan ring Singaraja, Buleleng, nenten wantah kaloktah pinaka genah maplesiran, nanging taler dados silih tunggil genah destinasi olahraga favorit krama Buleleng, ngawit saking jogging, masepeda utawi mapupul sareng sawitra. Asapuniki kahanan ring Pantai Penimbangan ring galah panguntat wuku, akeh krama ngosekin margi pasisine antuk jogging miwah masepeda. Angin segara sane asri tur ombak sane tenang ngawinang pasisi inucap akeh karereh kramane antuk maolahraga. Silih tunggil pangunjung, Wayan Sujani maosang, setata rajeg maolahraga ring Pantai Penimbangan. Nama saya Wayan Sujani, umurnya 55 tahun. Saya tinggal di Jalan Parkir nomor 18. Asal saya dari Karangasem. Kalau ke Penimbangan sudah sering? Oh, sering. Tiap libur ada waktu saya pasti olahraga ke sini. Biasanya sendiri atau sama teman-teman? Nah, biasanya sih sama temen. Ini karena teman berhalangan, terpaksa sendiri. Biasanya ngapain aja, Bu, di Pantai Penimbangan? Ya gini dah, Olga, dari barat ke timur, dari timur ke barat. Habis itu baru buru kuliner. Ya, beli gini, beli apa nah, belayag, beli pisang goreng, ya beli minum lah gitu. Selain di Pantai Penimbangan, di mana aja biasanya Ibu jalan-jalan olahraga? Kalau pastinya sih tiap hari Minggu ke Car Free Day di Taman Kota. Dari Taman Kota menuju Tugu Singa, sampai di Tugu Singa keliling tiga kali aja, balik lagi ke Taman Kota. Lianan punika, sawatara komunitas olahraga taler kapanggih rajeg nglaksanayang senam miwah latihan ring wewidangan inucap ring galah panguntat wukune. Dayu sareng komunitasnyane maosang, setata rauh ka Pantai Penimbangan, tios maolahraga, nanging taler antuk mapupul. Kita jalan sini biasanya muter dari ujung pura sampai ujung barat itu sampai, ya, dua kali. Habis itu kita istirahat, duduk-duduk, sambil nongkrong-nongkrong. Sambil ngopi. Kegiatan rutin Sabtu Minggu kita bersama ibu-ibu. Kenapa memilih Pantai Penimbangan? Ya, udaranya seger di sini, view-nya bagus, ya, dekat dari rumah. Ya. Pakantenan segara dados panaut majeng krama sane jagi maplesiran, yening toya segarane kantun nyat, kramane katah tedun antuk ngrereh kerang miwah sane lianan. Ring penataan sane kamargiang, tur nincapnyane panaut krama antuk maolahraga, Pantai Penimbangan rauh mangkin munggah dados ikon anyar Singaraja, pinaka destinasi olahraga sapisanan rekreasi. Yasri Yuli, Bali TV. Indik okupansi hotel ring Lovina. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Tren hidup sehat masyarakat Kota Denpasar semakin populer. Gaya hidup sehat perlu dijaga secara konsisten untuk menjaga kebugaran tubuh. Pemeriksaan rutin juga perlu dilakukan agar kesehatan semakin terjaga. Sekarang, masyarakat bisa melakukan cek kesehatan gratis. Ini merupakan kado ulang tahun dari pemerintah untuk membantu masyarakat hidup lebih sehat. Cek kesehatan gratis meliputi berbagai pemeriksaan dasar dan lanjutan yang bertujuan untuk mendeteksi dini berbagai penyakit dan masalah kesehatan. Masyarakat bisa mengecek kesehatan mereka mulai dari kelompok bayi hingga lanjut usia di puskesmas terdekat. Program ini akan dilaksanakan berdasarkan siklus hidup masyarakat dengan fokus utama CKG ulang tahun, CKG anak sekolah, CKG khusus untuk ibu hamil dan balita. Jenis pemeriksaan dalam CKG sangat bervariasi, mulai dari screening kekurangan hormon, penyakit jantung bawaan, hingga pemeriksaan gizi, telinga, mata, dan tekanan darah. Untuk usia dewasa dan lansia, fokus pemeriksaan akan mencakup risiko stroke, jantung, kanker, serta kesehatan mental dan fisik. Untuk mendapatkan cek kesehatan gratis, kita bisa mendaftar lewat aplikasi SATUSEHAT Mobile atau WA di 0811105000567, atau bisa juga datang ke puskesmas terdekat. Masyarakat bisa melakukan pemeriksaan kesehatan mulai dari bayi hingga lansia di puskesmas terdekat. Ayo, cek kesehatan secara rutin dan berkala, agar bisa segera mendapat penanganan bila ada gangguan kesehatan. Lakukan Germas. Lakukan aktivitas fisik, konsumsi gizi seimbang, cek kesehatan rutin, tidak merokok, tidak konsumsi alkohol, menjaga kebersihan, gunakan jamban sehat. Salam sehat. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut, ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berpelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Kembang Bali ring rahina Selasa lan Suradita pasti kasemeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, nyanggra panguntat warsane mangkin, tingkat hunian hotel ring wisata Lovina Buleleng kauningin degdeg. Dinas Pariwisata Buleleng maosang duaning durung kapanggih nincap, nanging pangrauh wisatawan sampun katarkayang mamargi becik. Nyanggra libur Natal miwah panguntat warsa, sawatara hotel ring Lovina sampun nyinahang panincapan pesenan kamar, nanging okupansinyane katureksain kantun degdeg, sayang sareng periode sane pateh ring warsa sadurungnyane. Kepala Dinas Pariwisata Buleleng, Gede Dodi Sukma Oktavia maosang, ngawitin ring Desember warsane mangkin, tingkat hunian hotel kauningin degdeg. Indike inucap, katarkayang pacang nincap nyanggra Natal miwah panguntat warsa. Berdasarkan pemantauan dan pengecekan kami, okupansi hotel-hotel di kawasan Lovina, ya, terutama hotel yang bintang 3, ya, itu relatif masih stabil okupansinya, rata-rata 70%. Yang tentunya walaupun ada dampak sedikit, ada beberapa memang menyebabkan penurunan, terutama wisatawan Cina, di samping karena aktivitas Gunung Semeru, karena Cinanya overland dari Surabaya, ya, menuju Bromo, Ijen, kemudian ke Lovina. Juga ada sedikit, apa, dampak dari adanya wisatawan Cina yang kecelakaan. Kadispar ngwewehin, tios nyelehin indik tingkat hunian, Dinas Pariwisata taler mastikayang indik kawentenan layanan destinasi, mangda wisatawan sane liburan ka Lovina sida marasa aman. Ring panincapan pangrauh wisatawan, Sektor pariwisata Lovina kaaptiang sida kapanggih becik ring panguntat warsane. Yasar Yuli, Bali TV. Indik investasi mangda ngutamayang budaya lokal. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Jaga Baline, jaga duene, mangda enteg, setata ajeg, moksata, jagat ita, jaga Baline. Sulinggih, pemangku, pasraman tetep mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha setri, nah, ngeten ya. Ane katwa eka twa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wenten Betara niki. Sangkan raga ngae macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Teleponnya Nadi, seru bilang wai, ngae semangat mekuli. Kota Paris, edot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, investasi sane ngranjing ka Bali mawali polih uratian, utamanyane indik ngemit kahanan imbang pantaraning pawangunan miwah utsaha nglestariang budaya, adat miwah palemahan. Majelis Desa Adat MDA Bali taler nugesang, investor patut ngutamayang budaya lokal sane sampun duke riin dados dasar kauripan krama Baline. Kapatutan antuk ngutamayang budaya lokal, sayuaktinnyane sampun madue dasar sane kukuh, daweg embasnyane Perda Nomor 6 Tahun 1986, uger-uger inucap, ngunggahang desa adat madue wenang antuk wewidanganipun, rumasuk antuk ngemit kelestarian alam pinaka swadarma. Desa adat madue amongan antuk mastikayang kahanan imbang pantaraning manusa, alam, miwah majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, sane kunggahang ring ajahan Tri Hita Karana. Raris ring pamarginnyane, desa adat madue pahan sane utama antuk mastikayang wewidangan sane dados miwah nenten dados kawangun. Kahanan sawah, alas, miwah tukad tur danu, katureksain nenten wantah genah ekologis, nanging taler pahan identitas budaya sane patut karaksa becik. Panguruhan indik konsep hulu teben, sané ngunggahang indik tata ruang tradisional, anggén dasar antuk ngemit kahanan imbang ring palemahan. Punika mawinan, panyarengan désa adat ring sajeroning perizinan pawangunan patut pisan kamargiang. Pemerintah pusat wiadin daerah kaaptiang sida nadosang tetimbang saking désa adat, paan evaluasi kelayakan proyek, mangda anut adung sareng genah sané kajaga punika. Desa-desa adat kan mempunyai wewengkon dan mempunyai, apa namanya, kewajiban swadharma untuk memelihara wewengkonnya, memelihara Tri Hita Karananya, ya. Dan juga desa-desa adat yang tahu hulu teben juga, hulu teben, ya, sebenarnya di mana harus membangun begini, mana harus bangun begitu, bagaimana sawah-sawah harus dilestarikan, bagaimana hutan-hutan harus dilestarikan, sungai, danau, itu semuanya swadharma desa adat. Ya, oleh karena itu maka desa adat itu sebenarnya harus ditaati juga, harus dihormati oleh pemerintah pusat, apalagi pemerintah daerah, untuk tetap bisa dilibatkan di dalam, apa namanya, proses perizinan, diminta pendapat, apakah sebuah bangunan begini, sebuah bangunan begitu, itu boleh dilaksanakan di desa adat. Kalau tidak, nanti, mohon maaf, ini Bali bisa lama-lama bisa sandya keliling Bali nanti, seperti itu. Nénten wénten panyarengan désa adat, pawangunan kajejehang sida nangiang makudang-kudang pikobet, sakadi konflik sosial miwah usaknyané palemahan sané nénten sida kurati becik. Pamekas majeng Bali, sané madasar antuk budaya miwah palemahan, ngemit panyarengan désa adat dados kunci antuk mastikayang pawangunan sané nglantur. Yana, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sané siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.